Operasyoneka berfireh ji layê hêzên Pêşmergeyê û firokên hevpeymanan li mîhwerê Xazir hat encamdan ku ji du aliyan ve hêriş kirine ser çeperên DAIŞ ji bo rizgarkirina hinek gundên Şebekan û Turkomanên Şîe mezheb û Ereban. Destpêka evê operasyonê çekdarên Dewleta Îslamî bi rêka çendîn otombêlên xwekuj hêriş kirine ser hêzên Pêşmergeyî. Ev gundê Werdek e, mantaqa teqrîben dikevte rexê Gowêr e. Em ê me hicûmeka kiriye ev rêke spêde elhemdullah hicûma me bi silametî ya pêşketiye heta nike. Bes sê întîharî hatine me destxweşiyê li pêşmergeyê dikîn bi rêka Mîlanoyê dipeqandin. Eva henê gehişte me ev forteka têntîkirî bî hemî têntî bî. Hata bi rexê midareka me ve peqî. Belê bi xweşbextane ve çi ziyanê giyanî nebîn û elhemdullah piçekê hemer têk çû wekî dî çi mişkilê mezin me nîne. Hatî nav gundan eman birî DAIŞ li ser rêga bû çend terorîstî DAIŞ bûn teqeyan lê kirdîn. وەڵای ئێمەش وڵامی تەقەکانی ئەوانمان داوە سێمان توپان لەو داعشانە منش گولەکی قەناس بەدەستم کە دەوشتن نەبوو سەرتیغ بوو. Şarezayên leşkerî wesa diyar dikin ku ev operasyone Dê bîte hokarekê serekî demê operasyona rizgarkirina bajarê Mosilê dest pê diketin. گرنگی ئەو ئۆپەراسیۆنەی دەگەینە ڕێگای موسل گوێر دەکەوتە بەردەستی ئێمە ڕێگایەکی سەرەکیە لا داهاتوو بۆ ڕزگارکردنی شاری موسل بۆ پێشڕەوی قواتەکان لەو ڕێگای گرنگی دووەمی تەمین کردنی گوێڕی لە تیرۆرستان لەبەر ئەوەی گوێڕ نزیکە لە پایەتەختی هەرێمی کوردستان لە هەولێر. Hejî gotinê ye ku digel elinda berê spêdê ev operasyone li mihwerê Xazir dest pê kir û bû sedema rizgarkirina 12 gundan li deşta Mosil ku dibîte zêdetir ji 100 kîlometrên çargoşe û bi dirêjahiya 22 kîlometran. Kawa Omer Dengê Emrîka. Deşta Mosil mîhwerê Xazir.